Lagi nyepi dari sana, KM. Baru kali ini ya, Pak. Oke. Boleh. Oke, selamat pagi, Bolo. Nah, ini ada bule nih. Bule heran ini bule. Ada pilsat, Bolo. Sudah bunyi. Liri-liri. Oh, mau foto-foto. Lihat keliling boleh ya. Ini Nanda Audio. Di Sotok Linggar Jati Bangsai weh. Anyar coy. Kita spill sound lainnya, Bolo. Dibunyikan tapi liri-liri ini. Ini Brewo Audio. Ada wasit dari Bahrain loh di atas. Audio loh, ya, suasana seperti ini Bolo ya untuk pagi hari ini seperti itu ya. Meriah sekali Bolo, banyak yang nonton ini. Sobat tidur bagaimana Mas? Ini perform nanti untuk DJ Tanti Bolo ya. DJ Tanti nanti di sini. Ini jalur busway di tengah Lur. Di tengah ada yang dari kiri dari kanan gitu. Wah itu ada AKM di sana. Lagi nyepi dari sana AKM. Mau foto-foto Pak? Mau foto-foto? Iya, sep. Ini dari Jawa. Jawa. Bagaimana menurut Bapak ini? Ada beginian ini, Pak? Istimewa, Pak ya? Istimewa ini. Dari Bapak orang Cina ini ya, Pak? Baru kali ini ya Pak. Oke. Seperti ini. Dari Jawa Bapak? Iya jadi Jawa. Bawa semua mobil nih? Iya saya ikut ini Pak. Hah? Ikut semua ini. Dari Malang. Malang ya? Di Malang. Nah, ini suaranya itu dong. Ya kalau volumenya diloskan, wah gedung-gedung ini bisa bagaimana. Tapi kan di sini kan menyesuaikan tempat gitu Pak. Bunyinya ini tempatnya bagus nih. iya. Suaranya langsung. Kalau diloskan, waduh ya. Oh, ada gedung tahan, waduh pecah. Tapi apa itu menyesuaikan tempat di sini Pak? Hah? Menyesuaikan tempat, jadi bunyinya nggak dikerasin, cuma lirik gitu aja. Ini bagus, tempatnya pas sekali. Iya, bagus. Kali.
Silakan foto-foto Pak. Fotoin Pak. Oke siap. Di mana ini? Mana aja boleh lah. Yang kelihatan soundnya gitu Pak. Berapa kali? Udah sekali aja. Oke. Terima kasih. Terima kasih, sama-sama Pak. Ih. Ini brewok di sini bolong. Dulu nggak boleh. Asli mana Pak? Hah? Asli. Saya asli tebing tinggi. Mana? Tebing tinggi. Tebing tinggi di mana Pak? Sumatera Utara. Sumatera Utara. Oh gitu. Sumatera Utara lur. Tapi udah lama juga. Udah lama di sini gitu. Ya ya. Hampir 55 tahun. Oh. Berarti orang sini lah gitu. Hah? Orang sini gitu ya. Akhirnya di sono. Lain di sana gitu. Ya tapi udah ini tuh kadarannya udah. Iya iya iya. Oke. Terima kasih Pak. Ya, Mau makasih, nyepil ke sana dulu ya. Dan ini ada Aeromax lur. Aeromax bolong. Aeromax belum dibunyikan, yang bunyi cuma Bilsat tadi sama Nanda. Di sini terus ada RWJ Audio lur. Soundnya Bos Samsul. Seperti ini. Kita lanjut dengan Sultan, Bolo Sultan di sini. Sultan. Banyak orang rada loh. Hapro ini Hapro. Bos Hapro yang baik hati ini. Si merah punya Hapro Bolo. Dilanjut dengan Bintang Perkasa. Nah, Bintang Perkasa loh. Seperti ini suasana di Jakarta. Ini jalur busway ya. Ini mau kecil anak ini loh. Ini mau kecil anak. Ini kita lihat nanti untuk acara berikutnya bagaimana Bolo ya. Yang jelas sekarang sudah ramai sekali tuh. Orang berbondong-bondong seperti itu Bolo. Sangat istimewa Bolo. Apa nih? Istimewir. Nanti kita sepil dari sana loh ya. Boleh apa enggak lihat situ? Para onward lagi beristirahat loh. Olahraga. RWJ Audio. Ya kita mau mubeng dulu loh. Kita lihat situasi dan kondisi seperti ini dulu boleh ya. Kita mencoba nyepin dari sini boleh. Kita di sini lur. Tuh melawan cahaya lur. Jelek lur. Oh enggak boleh. Lampu di kanan. Jangan bawa di belakang bawa mobil ke sana.
Siapa? Saya pindah ke sana dulu lur ya. Di sini loh, saya spill dari jarak jauh sini loh. Flashback. Oke lur, kita lanjut lagi nanti boleh ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.